Abuos wenno ant-egg ket may sa ataraon. Aday to'y ket pagugusto, dagiti mahilig, ti exotic foods. Ti abuos wenno ant-egg ket salang maala dagitoy, ti bulan ti Marso ken Abril, sigon dagiti nakasarsarita ti JCQ Online TV channel. Haan lang nga iti probinsya nga Ilocos Norte, ti pakasarakan ti abuos, no di ket masarakan iti anyaman a lugar iti pagilian a Pilipinas. Iti pagilian a Mexico ken Thailand, ket amuda pay daytoy ataraonen, adaytoy amakan ket ibilang damet nga exotic food, tangamin ket seasonal laeng iti pannakaala ti abuos. Iti banna Ilocos Norte, ti panagabuos ket ibilang da amay sa a source of income dagiti lumugar no bulan ti Marso ken Abril, tangamin kunada ket agbalor ti 600 to 650 pesos ti bayad ti may sa a kilo. Ti banna ket celebraranda ti panagabuos festival iti bulan ti Marso. Iti panagrekrekurida ti JCQ Online TV News Team ket nalabsam mi ti maysa nga agal-ala ti abuos iti paset na ti Barangay Barbarangay, banna Ilocos Norte. Intayo makasarsarita mga ka-JCQ ni Manong Robert iti inna panagala ti abuos. Ganita kung daway gagayem ken kabsat ket adatay ditoy barangay Barbarangay iti banna Ilocos Norte. At nalabsan tayo ni Manong Norbert nga daytoy gagayem ken kabsat ket madama iti panagal-alada iti datoy abuos. Iti banna Ilocos Norte mga JCQ ket karaytoy nga bulan ket isu iti panang celebrarda iti panagabuos festival. Isut gapo nang nakita tayo mga ka-JCQ ni Manong Norbert iti karaytoy nga lugar intay makiyasar sarita kanya na intay pa istorya no kasano ngamin iti agala iti abuos. Tada iti abuos ket isu iti maysang pagsapulanda mga ka-JCQ no kastoy nga panawen mga kaibigan tasigon kanya na ket ti maysa a kilo dati abuos ket 600 peso mga ka-JCQ. Intay pa istorya, intay makisarsarita, kanya Manong Norbert nga raytoy ket taga Barangay Bangsar, banna Ilocos Norte. Ti panagala ti abuser ke mga rapid ka iti sako ken adda iti tukal na sir. So ti pagtaya na ti itlog na sir no adda. Tatno makaala ka sir. Kasano iti panagsarak yun kwa no kasparigan na kayo agala. Kasano iti panang kita yo dagitay ayan. Ay sursurom lata kakaywan sir ta kita amno adda palayda ken padasem no adda itlog na won awan. Tano awan umakar ka man no sir. Nga nga makabiro ka iti adda ti itlog na sir. So dagiti ubobraen yo nga kastoy narigat Narigat sir ta makakat-kakat count sir. Ang man ano sana sir ta awam mo ti pagubra nga sa bali sir. Mano ti maysa kilo ning kaila ko det? 600 sir pasaray 650 kasi jay no duduma. Adamo dagiti na balbalor nga gumatang sir. By order wenno ada iti pangikabilan nyo det? Adamo dagiti agorder no ko sir. Ken duduma sir kat isur-sur mi sir. Dandanunan nyo agal-alat abo. Nga nakamla dito sir. Nududuma sir kay ta nag binakag kada bumitog sir nagpatayan. Ti kastoy lang ba iti panagruar ti abuos wenno asab-sabali pay no nga bulan? Awanan sir dito lang Marso sir kan Abril. Pun sir. Anya digiti kaslang kangrunaan nga luto ti abo. May gisa sir ti kamatis. Iso lang sir. Ang video na ito mga ka-JCQ ay hatid sa inyo ng 1xBet. 1xBet is offering online services at 1xBet.com where it provides a variety of gaming from sports live betting to live casino, slots, financial, and many more. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ang 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,000 bonus sa una ninyong deposit gamit ang promo code na JCQ.
Pwede nyo ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Be with us. Be stronger. 1xBet. Bookmaker Company.